Astrodato número 3. En la noche del 12 de noviembre de 1833, una tempestad de estrellas fugaces se desató sobre la Tierra, la lluvia de meteoros de las Leónidas. Imposible de contar, se cree que la frecuencia de los meteoros era, aproximadamente, la mitad de la de los copos de nieve en una tormenta de nieve promedio. Una estimación de la tasa máxima es de más de 100.000 meteoros por hora, pero otra, realizada cuando la lluvia disminuía su intensidad, estimó más de 240.000 meteoros durante las 9 horas que continuaron cayendo. Muchos pensaron que se trataba del fin del mundo, y fue la inspiración para este grabado en madera de Adolf Bölmy.